Good afternoon, dear brothers and sisters in Christ. Let us pray the prayer to Saint Anthony of Padua. Please kneel. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me. Please mention your request. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles. O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy, whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua. Pray for us. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob an sa imong kabuotan na atamanon ang kinaaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan samong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatean mi na an padusang balikan samong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban. Huli kaini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuton na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Danay na ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sangaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Ngunyan, ginigirumdum niya to ang pagpugot kay Juan Bautista, martir. Idulot po niya to sa Santa Misa ang mga minasunod na mga intensyon, pasasalamat for gift of life of Jairus by Cagasan and Barameda family, for gift of life and healing of Adrian by Los Baños family, para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, kalag ni Rosemary asin Nestor na dulot kang Batong Injocaresa family, para kay Midel dulot ni Jen and Nandeza family, para sa kalag ni Lee Bing and Kochue na dulot ni Nelfa Lee, asin para sa gabos na kalag na dulot ni Mary Agnes.
Banwaan ni Diyos, matindog tabi ang gabos asin awiton ang awit sa pagpuon.
Sa ngaran ka Ama, sin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta, an pagkamot kang Diyos, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa Indo kabos. Asin sa imong espiritu. Maray na hapon sa Indo kabos mga tugang. Maray na hapon po sa imo Padre. Ako untaan sa tuyamang kasaklan, nga ni magkani ko kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita kabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, talagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pambibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasaalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos na nagbuot na si San Juan Bautista maging prekursor, kan pagkamundagasin pakagadan kan sa imong aki, warasa na siring na siya nagadan bilang martir din katutuohan asin katanosan, kami man maigot na makipaglaban para sa pagpahayag kan sa imong katukduan. Huli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanakonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. Mag-andam ka, Jeremias, lakaw asin sabihan mo sinda, kan gabos na ipinagbobuot kong sabihon mo sa inda. Dai ka ngunyan matakot sa inda, huli takon matakot ka, gigibuhon kong urug kang matakot kung nasa kaibahan ka na ninda. Jeremias, magdangog ka. An lambang saro sa dagang ini, an gabos na hadi sa Huda, an mga opisyal, an mga padi, saka ang mga tao magiging kalaban mo. Alagad tinatawan ta kangunyanin kusog tanganing lumaban sa inda. Magiging urog ka sa sarong pinapusog na syudad, sarong lansang na harigi, asin sarong bronseng kudal. Day kaninda madadaog, huli ta iibahan ta ka, saka iingatan ta ka. Ako ang kagurangnan ang nagtarang. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Aawiton ko ang sa imong kaligtasan. Aawiton ko ang sa imong kaligtasan. Sa imo ako minapaili kagurangnan. Harinanggad ako pagpasupugan. Sa imong pagkamatanos, ligtasan ako. Himatea asin, agawa ako. Aawiton ko ang sa imong kaligtasan. Ikalugod ang maging sakong gapo na pailihan, sarong makusog na bantayan na maligtas sako. Huli ta ika ang sakong gapo asin bantayan. O Diyos, ligtasan ako sa kamot kan tampalasan, sa kamot kang tawong bakong matanos asin tulisan. Aawiton ko ang sa imong kaligtasan. Ika kagurangnan ang sakong paglaom, sakong pagsarig puon kan ako aki pa. Sa imo ako nagsandig, puon kan sakong pagkamundag. Sinurog mo puon sa tulak nin sakuyang ina, ika danay kong o umawon.
Aawiton ko an sa imong kaligtasan. Ipapahayag kan sa kungoso an sa imong karahayan, an sa imong kaligtasan sa bilog na aldaw. Maski nga ni iyan, masakit kong masabotan. Aawiton ko an sa imong kaligtasan. O Diyos, puon kan ako aki pa, tinukduan mo na ako. Asin padagos na ipagbabantog ko an makangangalas mong mga gibo. Aawiton ko an sa imong kaligtasan. An pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukiyaw kan Ebanghelyo, sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Herodes, iyo ang nagbuot na si Juan Dakupon, asin ibilanggo. Ginibo niya ini dahil kay Herodias ni nagumnya, dawa agum ini kan tugang niyang si Felipe. Huli ta tinaraman ni Juan si Herodes, ipinapangalad na agumon mo, anagum kan tugang mo. Nagkaigwanin hilom na kaanggotan si Herodes kay Juan, asinbot niya ining ipagadan. Alagaday niya magibo, huli ta iginagalang ni Herodes si Juan, dahil taaram niya na inimarhay sa kabanal. Kaya habo niyang may mangyari kay Juan, dawa da isya napapamugtak kan nadadangog niya ini. Dangan nagkaigwa si Herodias nin oportunidad kanal daw nin pagkamundag ni Herodes. Nagbangkete ini para sa mga haralangkaw na opisyal kan gobyerno, para sa mga opisyal kan ukbo, as in para sa mga ginagalang na tao sa Galilea. Naglaog ang aking daraga ni Herodias sa kadagsayaw. Napaugman niya nin marhay si Herodes asin ang mga bisita kay ini. Kaya hinapot ni Herodes ang daraga, hagadon mo ang anuman na mauton mo, asin itataw ko iyan sa imo. Nagsumpa pa siya nin siring, itataw ko sa imo ang anuman na hagadon mo, maskian ka ba nga kan sa kong kahadean. Nagluwas ang daraga, dangan hinapot an sa iyang ina, ano an gigibu, ano an hagadon ko. Hagadon mo an payo ni Juan Bautista, an simbag kanina. Nagbalik tulos sa hade ang daraga, dangan nagsabi, buot ko ng unyan tulos, itaw mo sa ko an payo ni Juan Bautista na nasa bandehado. Namundo nin makuri an hade, alaga daing niya na sa yumahan ng daraga, huli ta nagsumpa siya sa tubang kan gabos niyang mga bisita. Kaya sinugo niya tulos an sarong bantay na darahon an payo ni Juan. Nagduman sa bilangguan ang bantay, pinugutan niya si Juan, ibinugtak ang payo sa bandehado, dangan itinao ini sa daraga, asin itinauman kay ini sa iyang ina. Kan maaraman ni ini kan mga disipulo ni Juan, nagduman sinda, kinuha ang bangkay, saka ilinubong. Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray marahay na hapon sa idugabos mga tugang. Ngunyan na aldaw pinagigirumdom kan sa tuyang simbahan, ansaro sa pinakasuanoy na kapiestahan, digdi sa tuyang simbahan, ining pagrumdom kan pagpugot kay Juan Bautista, the Passion of Saint John the Baptist. Si San Juan Bautista nangenot kay Jesucristo sa iyang pakapangaki, sa iyang pagbalangibog, pati naman sa iyang pagbunyag, lalong-lalo na sa iyang kagadanan. Ining kagadanan ni Juan, sabi kan mga autor, sarong prefiguration ini, kan kagadanan ni Jesucristo, kan pagtao, kan sa tuyang kagurangnan, kan sa iyang buhay, duman sa krus. Nagresulta an
kagadanan ni Juan, ninhuli sa iyang pagproklama kan katotohan, sa iyang pagapod na magbakli para sa gabos na tao, lalong-lalo na itong mga igwang haralangkaw na posisyon arog ni Herod Antipas o ni Herodes. Maski na nga ni ining si Herodes takot sa mga tao, ninhuli ta ginagalang ni Sinda o ninda si Juan. Ninhuli sa takot ini pinabilanggo niya si Juan Bautista. Asin man gusto niyang pagparadangugon, pero sa giraray na di-disturb man siya. Very unique nga ni ang relasyon kay ning duwa. Takot siya kay Juan, pero habo niyang ipagadan. Takot siya, pero gusto niyang pagdangugon. So very unique ang sa idang relationship. And sa satuyang ebanghelyong nadangog, naaraman niya to kung paano nangyari sa pagagada ni Juan Bautista. Igwang grudge si Herodias, ninhuli na pinagtaraman siya, nasala ngayaan ginibo mo, naagum mo pa ngaya susaro, nagpaagum ka sa tugang si Herodes. Ang agum niyang originally si Felipe. Kaya medyo nadagit na uyam ining si Herodias, asin nagkaigwa siya nin kulog din buot. Nagkaigwa siya nin oportunidad na makabawi, na magbalos kay Juan Bautista, kang nagkaigwa nin birthday party si Herodes. Duman sa birthday party, siguro mga buyong na, nag-entertain sa iyang aking daraga ng ngaran si Salome. Sa sobrang pagkabuyong, ining si Herodes nagsumpa, hagadon mo ngaya, maski anon sa imong muyang hagadon, itataw ko sa imo, maski ngaya kabanga kan sa kuyang kahadean. Kaya sudaraga man, nagduman sa iyang ina, Mama, ano ngayang hagadon ko? Duman na nakahiling nin pagkakataon si Herodias. Sabi ni Herodias, hagadon mo sa ngunyan man sana. An pa yun ni Juan Bautista. Ikag mo nga sa bandehado. So iyo ini ang ginibo ni Herodes, iyo ang inagad ni Herodias. Asin sabi nga ni San Marcos, grabe nga yeso kamunduan ni Herodes. Pero ninhuli sa sayang pinanugaan, nagpadara siya nin executioner duman sa presuhan asin pinugutan ining si Juan Bautista. Si Juan Bautista, saro siya sa mga pinagtitingala kan sa tuyang kagurangnan na si Yesu Kristo. And John's life was given to the mission to which he was called. Di siya nagduduwa-duwa. And he willingly accepted his death rather than shy away from God's will. Pinag-introducir niya ang kordero kang Diyos. Bako ngaya ako ang Mesiyas, ang masunod sa kuya, iyo ang Mesiyas. Bako nga ni ngaya ako maninigo na maghubad kan sa iyang sandalyas. Ako nagbubunyag sa tubig, siya mabunyag sa Espiritu Santo. Wholehearted ang sayang commitment sa iyang pagtubod. Kita man may mga pagkakataon na nag-hesitate kita sa satuyang buhay. Na isa buhay ang pagtubod. O lugod pa, na ibareta an marhay na bareta sa satuyang kapwa. In those times na minsan nagduduwa-duwa kita, kung tama bayaan sa tuyang ginigibo na pagrukyaw kan marhay na bareta, we take our inspiration from St. John the Baptist, praying to God that we have courage and the resolve to fulfill God's will in our life. Ining kusog nin buot ang hagadon niyato sa satuyang kagurangnan Santa Misang ini. Nalugod siring kay Juan Bautista, magkigwa kita kining clarity of purpose. As in man courage sa satuyang pangural daw na pagkabuhay. Tangani nan satuyang pagtubod, bako sa na sa tataramon, bako sa nadigdi sa simbahan, kundi maipahiling niyato sa satuyang ordinaryo, urwal daw na pagkabuhay.
San Juan Bautista, ipamibi mo kami. Magpamibi ko mga tugang, tanganingan sako, asinan sa inong atang, makumalugod, kan Diyos samang makakamhan. Akoon manlugod kan kaguranan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan huli kini mga atang nadididulot ni sa imo, warasan sa mo an katanosan kan sa imo mga dalan, na tinukdo ni San Juan, ang tingog na nagukurahaw sa kalantadan, asin sa pagpabulos ng dugo, pinatutuuhan kan sa iyang dakulang kabagsikan, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa saimong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kaguranan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat matano sa sin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa in, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhana dayong kasagkoran. Sa nangenotan sa iya, si Juan, naguumaw kami kan sa imong kadakulaan. Tapinabanal mo siya sa pambihirang onra, sa gabos na mga namundag sa kababaihan. Sa pagkamundag nagdara siya ning dakol na kaugmahan, as hindi pangani namumundag, nagugma sa pagdatong kan kaligtasan ning katawuhan. Siya man sa nasa gabos ng mga propeta, ang nagtukdo kan kordero nin pagtubos. Asin man sa pagpabanal kan nagbubulos na tubig, binunyagan niya ang mismong kagtugdas kan bunyag. Asin nagkanigong nagpahiling kan pinakahalangkaw na pagsaksi sa iya sa pagpabulos niya nin dugo. Kaya kaiba kan mga virtudes kan kalangitan, padagos kami nagaharubay sa imo sa daga, ding tapos na nagukurahaw sa imong kamahalan. Kagurangnan ni kanagadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kay ining mga atang namimibi kami, pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tangani para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring nabuot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagwa siya ni tinapay asin pagpasalamat binaakini, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos sa sin magakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo.
Siring man pakapamanggi, pagwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhod indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mga obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya kami gabos na mimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay tupa na kapagay-gaya sa imo. Magkanigo maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-oma wasin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong sa Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan ka naman nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakawalian, nangangas kitang magsabi, Amanya mo, Dayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang bot mo sa daga ning siring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin haray kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya muan katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan mugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa indo. Haray paghilingaan sa mumang kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay namapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po.
Mga tugang uyan, Kordero kang Diyos, Yesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Palada namang inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagan magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maoomayan. Ang hawak sa dugo ni Kristo sa sa buhay na yung kasagoran. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mabibi kita. Kagurangnan mantang nagrurumdum kami kan pagkamudang ni San Juan Bautista, warasan sa mo nagalangan mi ang mga sakramento na sa mong inako, mga tanda na nakakaligtas, asinurog pang magugma sa mga bunga kaini sa imo, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Gifted us with faith and to me.
Good evening po.